awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli munakwati Sodomu ndi Ava kalelo muluzanise awa atati leloli munakwati Sodomu ndi Ava kalelo awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdali. Tiyamikirenso Mulungu makamaka chifukwa cha tsiku labwino la lero limene tikhalenso tikuona kupitiriza phunziro lathu lokhudza banja. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vijero Gondwe. Tikumbukire programu imene yamatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu, amene sakukudziwitsani kunena kuti atsegula mwayi kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwa ulere kuyamba chaka cha 2027 mu January mpaka na 2028 mu November. Munthu ali nozaphunzira umene ndotani wamuna orali pa banja kapena ayi wampingo wa Khristu komanso orali ndi certificate yake ya form 4. Ngati muli inu mukhoza kugwiritsa ntchito nambala iyi 0822 766 018 komanso mwina ali wena pampingo pathu amene ali ndi zoyenera zimene zili wali ndi chidwi chofuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwa ulere agwiritsa ntchito nambala imeneyo. Komanso ampingo wa Khristu akudzidziwitsanso za msonkhano umene ukhalepo umene uchitike pa 14, 15, 16 August. Ndipo mpano toyandikira mu August chaka chino cha 2026. Mwene namadzavera programu ya 2027 2028 mata ndi August wake ndo chaka chimenecho ayi koma ndi chaka chino cha 2026. Pa 14, 15, 16 pa Mitundu Community Day Secondary School. Masiku amenewo ndi pamene pakhale msonkhano wa mpingo wa Khristu umene ukuyitananso wina aliyense amene ali ndi chidwi chofuna kuphunzira bwino Baibulo. Mwina somukhoza kukhala ndi funso zokhudza msonkhano umenewu. Nambalaso ndi yomwe ija 0822 766 018 imenenso muzathandizidwa ngati mumafunso zokhudza sukulu komanso zokhudza msonkhano. Pa tsiku la lero tili pa programu yathu ya namba 38. Wakhala ulendo wautali umene takhala tikuphunzira kuchokera pa phunziro limene la banja kuchokera programu namba 1. Amene takhala tikuyitsalira ndi kuti pamene tafika programu namba 38 ndi kuti ndi wiki ya namba 38. Ndi tinamba mpaka nthawi ndithu chaka cha 2025 kuphunzira zimene zokhudza banja. Koma pa tsiku la lero tifuna tiphunzirewo paphunziro linanso lofunikira kwambiri lokhudza banja pa phunziro lathu la tsiku la lero. Makamaka tifuna tiphunzire paphunziro lonena kuti Sodomu koma akakhala mnyumba mwathu. Mwina utanena kuti Sodomu akakhala mnyumba mwathu atapita kozokhala ndi mafunso ambiri posamayankho. Chifukwa ambiri amene amamudziwa Sodomu amamudziwa m'Baibulo unali mzinda umene unali zinthu zambiri zolakwika achani. Ndi mukamati Sodomu akakhala mnyumba mwathu patanthauza kuti mzinda wachoka uko wabwera mnyumba mwathu. Ayi. Koma chimene tifuna tionepo ndi chonena kuti nthawi zinanso ngati banja limatokhala kuti ndi banja ndithu koma mu banjamo mwina muli zinthu zina zimene tikhoza kufanana ndi Sodomu kapena tikhoza kufanana ndi Gomora. Ambiri tikamva za Sodomu ndi Gomora nthawi zonse tikangomva zimene zoti chifukwa bwera mutu mwathu ncholondola ndi chuma kufuna mzinda umene umachitika zinthu zoyipa mzinda umene umata zimene zizoona ndithu. Koma tikaonanso Baibulo ngakhale timadziwa za Sodomu ndi Gomora mzinda imene inawonongeka chifukwa cha zochitika zawo. Komanso tikabwera buku la Deuteronomy chapter 29 verse 23. Buku limene la Deuteronomy ngakhale timadziwa ndithu kuti unali mzinda wa Sodomu ndi Gomora komabe Baibulo limatiwuzanso kunena kuti sinali mzinda wa Sodomu ndi Gomora okhayi. Panalinso mizinda ina yozungulira mizinda imeneyi. Pa Deuteronomy chapter 29 pa verse yake ya 23 Baibulo likunena kuti ndikuti lidapsa dziko lache lonse ndi sufule ndi mchere kuti sadzalamo
kapena siliphukitsa kanthu kapena sumeramo msipu monga kupasula kwake kwa Sodomu ndi Gomora, Adima ndi Zeboimu, imene Yehova anayipasula mkwiyo wake uli ukali wace. Tikati tione ngakhale madziwika bwino ndi mzinda wa Sodomu ndi Gomora, koma panali mizinda 4 imene inawonongeka nthawi ya Sodomu ndi Gomora. Tikuona panali Sodomu, panali Gomora, komanso panali Adima, komanso Zeboimu. So mizinda imene ifolo yonse inali mizinda imene imakhudzidwa ndi zinthu zolakwika. Inali mizinda imene inali ndi machimo osiyanasiyana. Ndipo inali mizinda imene yadzadza ndi zochimwa zotere, kenako inafika nthawi inoti Mulungu tsopano athe kuyiwononga. Ndeti kuona ndithu kunena kuti ngakhale madziwika mizinda iwiri imene ya Sodomu ndi Gomora, koma panalinso mizinda ina imene inawonongeka nayo imene inagwaso mu gulu la Sodomu ndi Gomora. Ndipo tikabwera buku la Chipangano yatsopano buku la Yuda pa vesi yake 5 mpaka vesi yake 7, mlembi anagwiritsa ntchito mzinda umene wa Sodomu ndi Gomora ngati chenjezo kuti Mulungu amalanga ndithu anthu akachimwa. Ne Yuda pamene amali pa buku lija amafuna kuwuza anthu kuti mukamangati zinthu zolakwika Mulungu adzakulangani. Ngati mufuna zitsanzo kaoneni mzinda wa Sodomu ndi Gomora komanso mizinda ina yozungulira. Ndiye kuti tikuona kuti unali mzinda umene umatipatsa chithunzi zife chonena ngakhale madzoti ndi mzinda oyipa mune koma uzitipatsa chithunzi zife chonena kuti ndi mzinda umene Mulungu angagwiritse ntchito kapena ndi chitsanzo umene Mulungu anagwiritsa ntchito pofuna kutichenjeza ife kuti tikachimwa nafenso tidzawonongedwa. Tikabwera buku la Luka chapter 17 verse 32 amangoti kumbutsa amangoti kumbukirani mkazi wa Loti. Ndeti pamene akamba za buku la Luka chapter 17 verse 32 tikumbukire bwanji tikozoma kumbukira mkazi wa Loti mosiyanasiyana natsanduka chulu ya njere anali kumachoka mu mzinda wa Sodomu ndi Gomora. Zonse chati mukumbukire chifukwa chani tizikumbukire ndi chitsanzo chakuti tiphunzirepo. Tikabwera buku la Roma chapter 15 verse 4 amatuso chimodzimodzi zonse zimene zinayembedwa kuti khalife zoti phunzitse ife kangati chitsanzo kuti pamene azathu anachita bwino ife tikaphunzirepo, pamene azathu sanachita bwino nafenso tikaphunzirepo, nafenso tikapanda kuchita bwino motere tidzapeza mavuto orere. Ndiye tikamakamba za Sodomu ndi Gomora mu banja mwathu ndi chinthu choti tiphunzirepo kuti ifenso ngati banja ngati china sitichita bwino Mulungu adzatilanga ndithu ngati banja, ngati pena tichite bwino Mulungu adzatithandiza ndithu ngati banja. Tikabwera buku la Genesis chapter 18 verse 22 mpaka verse 32, Sodomu sanangonongeka kunena kuti basi kuti akangonongeka zitherepo pai, koma anonongeka kufuna kuti kumbutsa ife kuti anthu inu pachifukwa ichi mukachimwa mudzawonongeka ndithu. Ambiri timakumbukira mkazi wa Loti funa nasanduka chulu ya njere, koma ndi chitsanzo chabwino. Petro pa 2 Petro chapter 2 verse 7 mpaka verse 9 pa nkhani ya Loti pamene amakamba zimenezozo timaonaponso kuti Mulunguso amatha kupulumutsa anthu amene achita chilungamo kapena amatha kupulumutsa anthu olungama. Ndikuti tikuona kunena kuti banja la Loti munali Loti mkazi wake komanso ndi ana awo. Koma tikati tikuone tikabwera buku la Genesis chapter 19 tikupeza kuti ngakhale anthu achanali choncho ena anapulumuka pomwepo ena sanapulumuka. Ndiye Petro polemba kuti mudziwe chinthu ichi potipatsa chitsanzo nkhani ya Loti, Mulungu amatha kulanga anthu pomweponso amatha kupulumutsa anthu. Popeza mukhala malo amodzi sizulanda zoti nonse mukapulumuka, sizulanda zoti nonse mukalangika, koma amatipatsa chitsanzo kuti zimatha kutheka ngakhale banja limakhala thupi limodzi, mwamuna ndi mkazi limakhala thupi limodzi, koma sizimatanda zoti popeza thupi limodzi ndoti nonse mukapulumuka chifukwa zochita zabwino za munthu wina. Ayi, wina akhoza kupulumuka koma wina akhoza kupeza mavuto osatha. Ngakhale Loti anapulumutsidwa ku mizinda imene chayo, komabe tionanso kunena kuti zochitika za mzinda uja sikuti sizinangomukhudza moyipa banja lake Loti. Tidziwe kunena kuti Loti analowa akhalitsa muzinda muja achoka kujako wasankha kuti ndilowera mbali atakalowa kumene kuja. Zimene zimachitika muzinda muja tsiku ndi tsiku zinakhudzanso kwambiri banja lake. Ndiye chifukwa tikuona kuti chinthu chofunika kuti kodi Sodomu ndi Gomora akakhala m'banja mwathu zili motani. Kodi ifeyo masiku ano mu banja mwathu mukozokhala Sodomu ndi Gomora? Kodi banja lathu ndi Sodomu ndi Gomora? Kodi likozora? Tikabwerera mbuku la Genesis chapter chake cha 19 pa verse yake ya 9 tionapo chinthu choyamba chimene tingaonepo pofuna kufananizanso ife masiku ano ndi banja lathu. Genesis chapter 19 pa verse yake ya 9 Baibulo likunena kuti pa verse 9, ndipo anati iwo bayima natinso uyu anadza kuno kukhala ngati mlendo ndipo afuna kutilamula tsopano tidzakuchitira iwe choyipa koposa iwo. Ndipo iwo anankakamiza munthuyo Loti ndithu
nayandikira kuti aswe chitseko. Apa tikupeza nkhani yoti mu mzinda wa Sodomu ndi Gomora mwabwera angelo achalowa nyumba ya Loti. Ndatalowa nyumba ya Loti, tsopano anthu a mzinda kuti tatulutsa anthu amene aja tifuna tadziwe tigone nawo. Anthu amuna aja, anthu amuna anagogora pa khomo wake. And china chimene timaona nkhani imene timapeza kuti Loti anabwera ndi njira yoti mufuna sizololera sizabwino kuti mugone ndi anthu amuna. Loti anabwera ndi njira yoti ndi mezimu momwe mugone ndi alendo amene abwerawa, bwanji musagone ndi alendowa, koma bwanji mugone ndi ana angawa amene sanadziwe mamuna. Ndiye kuti Loti akuona kuti si chinthu chabwino anthu amuna aja abwera pa nyumba pake mzinda wa Sodomu ndi Gomora agone ndi alendo amuna amene ali angelo. Loti anati sizabwino, zimene zilidi zoona sizabwino. Koma tsopano Loti pamene anaganiza kuti musagone ndi awa koma mugone ndi ana anga akazi amene sanadziwa. Ndiye tikuona kuti Loti akuona ngati afuna kukoza vuto, koma pamene afuna kukoza vuto afuna kubweretsanso vuto lina. Chifukwa akufuna anthu aja agone ndi ana akazi zimene zizophwanya lamulo la Mulungu, koma kuti ndifuna ziterefa yoti anthu asagone ndi alendo amuna amene abwerawa. Ndiye kuti tikuona kuti nthawi zina malo athu amene ifeyo timakhala amakhala ndi kuthekera kotiwononga ndithu. Chifukwa Loti chimene anabwera ndi njira imene akaona ngati kuti izi zinthu zimene zikokhala kosabwinoko, kuyiwala kuti ndizoyenera pamaso pa Mulungu, zigwirizana ndi chifuniro cha Mulungu. Loti anati wazolowera kuziona chifukwa anabwera ndi njira imeneyo. Sodomu anati walowa m'nyumba mwake, waona zinthu zikuchitika, anaona ngati akhoza kukoza vuto poyikaponso vuto lina. Ndi zimene ankaganiza. Tikabwera buku la Genesis chapter 19 verse 14, tipeza kunena kuti pa verse 14, ndipo anatuluka Loti nanena nawo akamwini aja amene anakwata ana aja akazi nati, taukani tulukani m'malo muno, popeza Yehova adzawononga mudzi uno. Koma akamwini ache anayesa wongoseka. Taona pa verse 9 tubwera pa verse yake ya 14 Genesis akunena kuti uthenga wafika kwa Loti. Loti angelo achamuza kuti muchoke muzinda muno, Mulungu afuna kuwonongamo. Ndilo nzona lizimene munazi ndi chimene chine ndikauza akamwini anga. Ndilo Loti akauza nake, akauzanso akamwini ake kuti tiyedo si munotiranimo tichoke. Koma chimene chichomvetsa chisoni pachani akuti akamwini aja amaona ngati zongoseka izi. Akangoti madalawa mwina kukula atoko sadziwa zimene anenazo. Anamutenga mwachibwana. Izi zinali chomwecho chifukwa chani? Banja lake nali lukhala mumalo mumene kuphwanya lamulo kapena kusamvera zinali ngati tingagwiritsa ntchito mawu kudya kwawo, mwina tingagwiritsa ntchito mawu amenewo. Mawu awo amene amagwiritsana na amenewo. Nchifukwa Loti atapita kukauza kuti tiyeni, iwo achanaona ngati atichaniso izi sizingatheke izi, tingozisiyane basi zimenezi sizoonazo ya. Maganizo mwawo amaganiza motero. Anati wakula nawo, wakhala nawo akamwini ake, koma akamwini ake kunyozera lamulo sizinali zinthu zovuta kwa iwo, chilengedwe chinthu chapafupi. Nthawi zina sefeso masiku ano, kodi akamwini athu ndoti kwa iwo kunyozera lamulo ndikotani? Chifukwa munthu amene anazolowera kuphwanya lamulo olo pabwere chinthu chake namuzi kwa iye funa anazolowera kale sachilengera ngati chinthu cholondola. Amangona ngati paja mwezi watha unalinso izi tinazisiya izi ndi apa atichani awa sinkhani, chifukwa chokuti anazolowera. Mukati tionenso tikamatsika musimo pang'ono tidziwe kunena kuti tikadzabwera buku la Genesis chapter chake cha 19 verse yake ya 15 komanso verse yake ya 16, tipeza kunena kuti ngakhale Loti uja akamwini akanyozera nayenso atauzidwa anatiphunzitsaponso chinthu china pa verse yake 15 to 16. Akunenera pa verse yake 15, pamene kunacha amithengawo adafulumiza Loti nati, uka tenga mkazi wako ndi ana ako akazi awiri amene ali kunowa kuti munganyeke mphulupulu ya mmudzi. Koma anachedwa ndipo anthuwo anamugwira dzanja lache ndi dzanja la mkazi wache ndi dzanja la ana ache akazi awiri chifukwa cha kuchitira chifundo Yehova, ndipo anamtulutsa iye namuyika kunja kwa mudziwo. Uthenga wafika kwa Loti, wakauza akamwini ake aja akunyalanyaza akuti nayenso kwaja mamawa amangozungulira.
ndati zinatengera mithenga ajangera anapita kumugwira Loti mkazi wake ana ake akazi kumapita. Mukati muone ana ake azimuna ana a Loti aja anakhalira chapangitsa kuti akhalire ndi cha ananyozera zimene Loti ananena, ananyozera zimene Mulungu amanena, ananyozera zimene angelo ziyananena. Anakakhala ena anakaphunzirapo phunziro lonena kuti tisayiwale paja anthu aja agogora pa nyumba ya Loti tifuna tigone nawo. Angelo aja anapangitsa anthu kusiya kuona. Izizi amazidziwa na Loti ndi akamwini akamazidziwa. Koma Loti tengo tafika kuti anthu ajaso atiuza kuti tichoke. Zonse anazinyozera. Kuti zimenezo sizoona sizingathe. Ayiwala kale kuti anthu ena asiya kuona ifa cha anthu aja. Ndi apa kuwauza kuti tichokeni tiononga iwo akayikirabe aona kuti sizingathe. Vuto linali Loti cha anali yoti anazolowera kuphwanya lamulo. Ifenso masiku ano Sodomu ndi Gomora akozokhala nyumba mwathu. Akozokhala nyumba mwathu morani. Kodi ana athu anazolowera kuphwanya lamulo? Kapena ana athu anazolowera mwana ngati anazolowera kuphwanya lamulo pa nyumba musayembezera akapita kunja akafa. Sizingatheke. Chifukwa anazolowera kali ku nyumba amangopanga zimene achita, amangopanga zimene afuna, ali sanazolowera. Basi olapite kwina adzikapanga zomwezo izo. Ndetu upezora akamwina Loti nawonso akhala muzira amene anazolowera kuphwanya lamulo. Akuwauza kuti titereni ngakhala apeza umbono kuti anthu achangotumidwa ndi Mulungu anthu ena asiyapo kuona, koma kwa iwo zinali zopepuka. Sanazione kufunikira kwake kochitapo kanthu mwachangu. Kodi ifeyonso nafe ngati banja lathu, ana athu tikozowayika porani? Kodi mbanja mwathu mwina nafenso tili ndi Sodomu ndi Gomora kathu? Kodi anthu angopanga zimene afuna? Mamuna akulowera uku, mkazi akulowera uku, ana akulowera, ali sangopanga zimene afuna. Ngati banja lathu lili choncho tikozolifananiza ndi zida wa Sodomu ndi Gomora. Kodi Mulungu atabwera kuti adzawononge adzapulumukemo ndani? Kodi ndi banja loti mamuna amakonda mkazi wake, mkazi amavera mamuna wake, ana amavera makolo, kapena ndi banja la mtundu wanji? Mu Sodomu ndi Gomora kuti nali mzinda umene aliyesa tingatene kuti mwina aliyesa amapanga zimene zomusangalatsa kumtima kwake. Mapita ake china chilinga ndi chani? Nayenso Loti zinamukhudza momwe athawe mwachangu amangozungulira. Kenako Mulungu angelo aja anabwera wirogwira wirokoka kuti tiyeni. Loti ana ake awiri ndi mkazi wake folo. Asiya cha akamwini, asiya anthu amene anapanga ngati ubale ndi Loti ngati banja lake. Ndetu kuona ndithu kuti kuphwanya lamulo la Mulungu ngati sitingazitenge bwino pa banja pathu, tidzakhala tapanga Sodomu ndi Gomora wathu, tapanga ana amene sakamvera lamulo kuti kulikonse, tapanga ana anthu onena kuti kubwera kwa Mulungu nawonso adzawonongedwa kufera limodzi mu zinthu menewo. Mwina munthu kumanga zoti pale ndithu zinthu zita zimene mwina zinkachedwetsa Loti ndi mkazi wake ukazora kuti adzizungwe kuti zifike wake tiyeni inu tinyamukete tizipitani. Mwina pale ndithu zinthu zimene zimachedwetsa ndithu zikokhodozana lepo. Koma ndi chinthu chofunika kuti munthu adzizindikira kuti ngati pali chinthu cholakwika ndinyamuke ndithu mwachangu. Tikabwera buku la Chivumbulutso chapter 18 pa verse ya 4. Mlembi wa buku limeneli la Chivumbulutso chapter 18 pa verse ya 4. Analembapo so chinthu chimene amalembera Akhristu amene anali kuzunzika ndi mazunzo osiyanasiyana. Pa Chivumbulutso chapter 18 verse 4 akunena kuti ndipo ndinamva mawu ena ochokera kumwamba nanena, tulukani mmenemo anthu anga kuti mungayanjane ndi machimo ache ndi kuti mungalandireko ya miliri yache. Akuza anthu mlembi kuti mutuluke anthu anga mungayanjane ndi machimo awo ndi mungalandire muliri. Uko zongo zifananiza ndi mzinda wa Sodomu ndi Gomora uja umene Mulungu anawuza Loti ndi abanja kuti thawani. Ngati mukhale momwe munanso mdzalangidwa nawo thawani. Apaso imaganenso pali kuti ngati takhala pakati pa anthu amene akuchita zinthu zosayenera pamaso pa Mulungu, nafenso zidzatikhudza. Ngati pali choyipa titi alipo anthu ena alipo Akhristu ena amene mwina ngati pabanja pakakhala nkhani zongoyo lankhula zoyipa za ena, zonyoza za ena, olokakhala malo amene timaundocheza pangokhala pamalo amene pangoyankhulidwa zoyipa zokhazokha. Ndoti ngati munthu akukhala malo choncho sakufuna kuchokapo chichitikeni chani? Mzinda wa Sodomu ndi Gomora kamodzi ononga zachitikeni ndi ya ena adzawonongeka, ena adzakhalapo ndithu. Mwina nonse mudzawonongeka, kapena mwina ndi nonse kumene pabanja panu mukuzopezeka kuti mwawonongeka. Pabanja imafika ndithu nthawi yakuti cholakwika chimene chilipo tuchidziwa kuti ndichi, koma
mwina anthu mafuna kuchedwa kupanga ziganizo kapena osapanga ndi komwe. Kodi ngati sitipanga chiganizo mukumbukira zimene zinachitika Sodomu ndi Gomora? Tangoganizani mwina ndi mwana wathu funa kuti mulange. Ndiye ife kukaza tingomusiyana nakali mwana akadzakula adzazindikira. Kodi ngati amene olangidwa pano tikati akadzakula adzazindikira motani? Nthawi zina zimachitikanso mwina amayi akudziwa kuti mwana anachita chinthu naye komatu ngakhale unalakwa koma basi ziti koma sindauza bambo ako kuti angakumenye. Akuzoona ngati akumukonda popeza mwana uja salandira chilango koma palibe chikondi. Chimene chinawonongetsa mzinda wa Sodomu ndi Gomora ndi chakuti machimo amayamba umakula nkufika alese wazolowera basi. Banja lathu likhoza kukhalanso Sodomu ndi Gomora ngati sitipanga chiganizo cholondola pa nthawi yolondola. Kodi tiyenera kuti tichoke pano? Tinaphunzirapo mbuyo mu nkhani ya banja la Loti. Kwa ina mwina phunziro chilendo kwambiri naphunzirapo banja la Loti. Ngati tifuna kuti tichoke pano, kodi tupanga chiganizo chomolondola? Pa Genesis chapter 19 verse 17 para verse 22, angelo aja anamuwuza Loti kuti athawire ku mapiri. Pa verse 17 para verse 22 anamuwuza Loti kuti athawire ku mapiri. Anamuwuza kuti uchoke apa upite uku ukapita uku kumeneko ngumene ndifuna kuti ukakhale chifukwa chonena kuti tikamaononga apa kumeneko moto sufikayi. Pa Genesis imene papa tikaonapo pa verse yake ya 19 ijayo tipeza kunena kuti Loti pokhala munthu amene Mulungu wamuthandizira ndipo munthu amene ayenera kuti athawe panachitika izi pa verse yake ya 19. Genesis chapter 19 tiyambira pa verse yake ya 19 akunena kuti pa verse 19, taonanitu kapolo wanu anapeza ufulu pamaso panu ndipo munakuza chifundo chanu chimene munandichitira ine pakupulumutsa moyo wanga. Ine sindikhoza kuthawira ku phiri kuti ni chingandipeze ine choyipacho ndingafe. Ndero tanena kuti Mulungu amuwuza kuti uthawira phiri koma sindingathe kuthawira phiri chifukwa chake chani ndiopa choyipacho kuti chingandipeze. Pamene Mulungu ndamene kuti uthawire uku ndakuwuza kuti foti iye aganiza kuti ngakhale Mulungu aluza kuti ndithawire uku koma kwatalika nanga mwina uku moto kama akandisanafike ku phiri komwe kuja choyipa chachindipeza. Zimene amaganiza. Koma akuiwala kuti akumuwuza zimene zindani. Akuiwalanso kunena kuti kodi anthu aja atagogora pa khomo kuti agone nawo atasitsa kuona anawasitsa ndani. Ndi anthu omwe akumuwuzawo koma apa akuwakayikira. Nthawi zina zimachitika ndithu pa banja imafika nthawi imene ana anthu amambokayikira mphamvu ya Mulungu. Mwina mamuna umakayikira, mwina mkazi umakayikira kuti koma amuna akazimene sizingatheke yaye. Tango kachimwani inu bora ndipulumuke lero lika mukangoba bora nditidye lero li basi. Akukayikira mphamvu ya Mulungu. Ndapona ngati ndikangochimwa lero basi mawazirani? Mawazita basi zonsezi zita. Loti amakayikira. Pamene Mulungu amuonetsa kale mphamvu zake, ndazina mabanja zonse mafika nthawi imeneyo. Ife ndife Akhristu ndithu koma pamene zafika apa zachikristu tizisiye kaya. Tioneka kuti tichita bwanji tsopano. Tambokayikira mphamvu ya Mulungu. Pamene tangokayikira mphamvu ya Mulungu, tufana naso ndi zinthu zimene za Sodomu ndi Gomora. Tufana naso ndi Loti pa zimene sanachita. Tufana naso kuti nafenso tizadiraso chilango ngati chimenecho. Tabweretsa Sodomu ndi Gomora pa banja pathu. Nayi zino kamakamba kuti banja ili utanimani na anthu kuti banja ili ngati Sodomu ndi Gomora mwina atakuzomati simunayankhule bwino. Mungafananize zimene andakirizidwa. Koma tikuona ndithu nthawi zina Sodomu ndi Gomora akozokhala pa banja pathu poona pa zinthu zimene tuchita kufananiza ndi zinthu zimene wa Sodomu ndi Gomora. Pa verse yake ya 3 ya Genesis yomwe chapter 19 verse 3 kunena kuti ndipo Loti anabwera kutuluka zoli nakhala mphiri ndi ana ake akazi awiri pamodzi naye chifukwa anaopa kukhala nzoli ndipo anakhala mphanga iye ndi ana ake akazi. Akuti atachoka mpayamba naye kuti sakafika ku phiri anabisala muzoli anabisala muzoli kena kwananyamuka kupita ku phiri kuja tsopano ngukalowaso kuphanga. Akuti ifake nja amaopa kuti ndikakhala poonekera siziyenda bwino apa. Koma chimene chodabwitsa kuti kufikira apa Loti litu samenera kukhalanso ndi mantha ayi.
chifukwa pena amathawa wamva zimene zochitika mbuyo mu mzinda wa Sodomu ndi Gomora, waona atakafika patali zimene zachitika mu mzinda wa Sodomu ndi Gomora, koma akhalabe ndi mantha. Nthawi zambiri pa banja imafikanso nthawi yoti mupange chiganizo, koma mupanga chiganizo nthawi zene faja mantha, mumapanga chiganizo cholakwika, uganizo kuti koma ife ndife akhristu ndithu, koma tikati tizileke ngati akhristu kwambiri tifa m'mavuto pano. Amene lili Sunday munafeso zipita nawo kukanyo, amene liza kunafeso zipita nawo. Nthawi zina amakhala faja mantha. Amene limalola Sodomu ndi Gomora abwere pakati pathu zimene azathu anakumana nazo. Kusiyatu dziko si chinthu chapafupi ayi. Loti amene ndithu kuti avomekeze kuti asiyana nayo dziko limene. Tikapitira pang'ono buku la Genesis yomwe chapter 19 verse 31 mpaka 33, tipeza kuti Sodomu ngakhale Loti anathawa kabisa lakupanga nkutani, koma mu Sodomu muja sanathe kuchokabe mwa iwo. Asintha malo, koma malo aja anakalimobe mwa iwo. Genesis chapter 19 verse 31 akunati, woyamba ndipo anati kwa wang'ono, Atate wathu akalamba, ndipo palibe pa dziko lapansi mwamuna amene adzalowa kwa ife monga amachita dziko lonse lapansi. Tiyeni timwetse Atate wathu vinyo, tidzagone naye kuti tisunge mbewu ya Atate wathu. Yupita verse. Chimene anachita na Loti tsopano anachita izi. Ananena kuti ndimene zilimu, I think taona tatsala roka ife ndi bambo athu. Mayi awo ndi tasanduka chinthu chanchere, anatembenuka Mulungu basi zatha zimene zasanduka chanchere. Tatsala roka ndi tani? Ndakuti kuti tamwetse bambo athu wa vinyo, kaya mowaledzera akaledzera tigone nawo. Woyamba anapanga zimenezo, wochita anapanga zimenezo, anakhala ndi ana. Ngakhale analoti anachoka ku Sodomu ndi Gomora pito mene kuti, koma Sodomu ndi Gomora anali mwa iwo. Analali kalimobe m'banja mwawo. Analoti wasungikabe m'banja mwawo. Ifeyo so ngati anthu, ngati banja nthawi zina mafuna kumaganizira kuti kodi ifeyo ngati banja tili ndi zinthu zili zimene tingapange, tili ndi zinthu zili zimene sitingapange. Choyenera kuchita ndi chiti, chosayenera kuchita ndi chiti. Izi tikukamba za chiganizo za pabanja. Alipo anthu ena mwina anakwatira kapena anakwatiwa, koma afuna kutenga beza kale zija bwera nazobe m'banja, wina atenga nazo kwabwera nazobe. Mapereke chimachitika ndi chani? Ena ndi mavuto ngati amene tikuwaona apawa. Pa 2 Petro chapter chake cha 2 verse 20 pa 22 anapatsa chitsanzo chonena kuti pali nthawi zina zinthu zina zimene za pa dziko ukaziphunzira nkukhalitsamo kuti nthawi zina zichoke imakhala ntchito, koma zimafunika zichoke. Anapereka chitsanzo kuti mwina galu wapita kukasaza, kenako akadyanso, nkhumba inayera, kenako akadanso, atipatsa chitsanzo chimene. Ngati sufuna kumutaya Sodomu ndi Gomora, ukafuna umusungabe, umathokana ibe manja zimadza kukhudzabe. Ana Loti nkhawa imene amadana ayo ndi Loti kulibe kwa amuna amene angati kwati ayiwala kuti kodi Loti bambo wachokera kuti, ayiwala kuti kodi Abrahamu ali kuti, ayiwala zonse zijazo, ayiwala soti angononga mizinda folo yokha, ayiwala kuti dziko linakali lonse. Koma iwo amakhala kuti apa ndi kuti mwina basi zatani zonse apa. Kodi ifeyo ngati pabanja pathu mafilimu amene timaonera ndotani, timamvera zinthu zotani, ngati zimene makamba ndi zotani, kuti zimene timachita tifananize ndi Sodomu ndi Gomora. Sitinganene kuti Sodomu ali pafupi ndife, sitinganene kuti Sodomu ali m'banja lathu. Kodi zimene timachita sitinganene kuti Mulungu atatazione sangafananize ndi Sodomu ndi Gomora. Kodi zimene timanena zokudza zathu, zokudza abale athu, timanena zotani? Kodi sitinganene kuti Sodomu ndi Gomora ali mu mzinda mwathu, ndipo ngati Sodomu ali mu banja lathu, kodi Mulungu akabwera kudzawononga adzapulumukemo ndani m'banja lathulo? Ana a Loti anaganiza ngati kulibe kwa amuna, koma zimene sizinali choncho, chifukwa Mulungu anali kuti dziko linakali awononga malo ochepa chabe. Iwo anaona ngati kuti ali pange zolakwika kuti tipeze zinthu. Pa buku la Roma Paulo pamene amalemba chapter 3 verse 8, buku limene la Roma chapter 3 verse 8, Paulo anafunsa mwafunso limene so lili funso lofunikiranso kwa ife nafenso likhoza kudzifunsa ngono tikoti likhoza kutani. Aroma 3 verse 8 akunena kuti ndipo tilekerenji kunena tichite zoyipa kuti zabwino zikadze. Akuti tichite zoyipa kuti zabwino zikadze. Pala anthu ena nthawi zina kapena pali mabanja ena nthawi zina zimene amaona ngati kuti kuti tidye lero bwana ndilibe kapena ndiname.
zona dimudya koma mwachita zoyipa kuti zabwino zidze. Ndefunso lakuti kuti tichite zoyipa kuti zabwino zibwere? Ngati tikuchita zoyipa kuti zabwino zibwere, tikufananizidwa ndi mzinda wa Sodomu. Tikufananizidwa ndi ana a Loti amene anaona ngati kuti bambo atafa opanda mbewu ndiye tigone nawo taledzeretse. Aona ngati zimene achitazo zabwino poganizira za mbewu koma osaganizira kuti kodi njira imene adutsamo ndiyo rani. Ngati pabanja pathu timadutsa mu njira yolakwika kuti tikapeze zabwino, zili ngati tikuchita zinthu za mu Sodomu ndi Gomora. Kodi ifeyo banja lathu muli Sodomu ndi Gomora? Tidziwenso kuti ngakhale tapanga bwino, lelonso Satana amakhala nafe ndithu. Mukumbukire mkazi wa Loti chimene anachita mkazi wa Loti. Anathawa ndithu bwino bwino, koma chimene anachita cha nkukutembenuka mbuyo tu basi. Wapulumuka ndithu koma utembenuka. Nafenso ngati banja nthawi zina zimachitika. Tikuchita bwino ndithu, koma Satana amakhala akuyesabe. Chimene afuna Satana cha tigwe ndithu pena pake basi. Ndiye tizindikire kuti pamene tikuchita bwino Satana ali pambuyo ndithu. Titani tikhale ochilimika ndithu. Tisalole kuti mantha atilepheretsa opanga chiganizo chabwino. Tisayang'ane mbuyo tikapanga chiganizo cholondola. Chifukwa Satana afuna tiyang'ane mbuyo ndithu. Afuna ndithu kuti tilephere kupita chitsogolo. Tizindikire kunena kuti timamuona Sodomu ndi Gomora mu Baibulo, koma nafenso masiku ano pabanja pathu pakokhala Sodomu ndi Gomora. Kodi atati banja lathu Mulungu afuna atiweruze ngati mmene anachitira Sodomu ndi Gomora. Kodi amuna mukhoza kupulumuka? Kodi inu akazi mukhoza kupulumuka? Nanga ana anu akhoza kupulumuka? Kodi takuganizira chabwino ana anu mutati mwachotsa pabanja pano akakhala ndi anthu ena? Kodi zimene munaphunzitsa kwa anthu ena zikokhala zabwino? Kodi zikokhala zoyipa? Iwu ndi mulingonso wabwino pa banja limeneli kapena pa zimene zinachitika pa mzinda umenewu kuti tifananize ndi banja lathu. Yesu akadzabwera dziko likadzatha podzaweruza, pabanja pano amene angakalowe kumwamba ndi ndani? Kodi ndi banja lonse? Kapena muito dzori ndo owerengeka amene angakalowe? Kapena ndi nonse amene simukalowa? Tiyeni tizisalole kuti mzinda umene wa Sodomu ndi Gomora ulowe pabanja pathu. Tiyeni tichotseni Sodomu ndi Gomora pabanja pathu. Tiyeni tichotseni zonse zoyipa pabanja pathu. Kutinso tsiku likadzafika Yesu akanene kuti wantchito okhulupirika iwe. Tisayiwale kuti tikapita kumwamba tizikadziwana ndithu. Tizikadziwana wana amuna anga, wana akazi anga, ngakhale kumwamba kulibe mabanja koma tizikadziwana. Koma tangoganiza nditapita kumwamba tizikati ananga arawo aluko kwa kupyawo. Kapena ananga arunda awali ku paradise yo. Ine ndamene ndikupya kuno. Kapena mkazi wanga arundu yali kwa kupyayo. Kapena amuna anga arundu yali kwa kupyayo. Likakhala banja lathu lamwazika ngati banja la Loti. Tiyeni tikamakoza tikamakhala pa dziko lapansi pano tidzikonzekeranso za moyo winawo. Kuti pano mpongo udutsapo chabe. Pano mpoti tikukhala koma tsiku lina tidzayenera kuthawapo. Kodi tidzathawa tonse? Kapena ena adzatembenuka mbuyo ngati mkazi wa Loti, ena tidzawasiya? Chikakhala chinthu chabwino ngati banja lonse lingakalowe ku moyo osatha kuposa ena ukalowa ena osakalowa, chifukwa choti munalola kuti Sodomu ndi Gomora akhale pa banja pano. Tiyeni tiganizire mponi zimenezi pamene tikukhala pa dziko lapansi pano, kuti moyo wathu wauzimu, kuti banja lathu lisafananizidwe ndi mzinda umene wa Sodomu ndi Gomora. Izi zimene pafuna tiphunzire maphunziro athu lino la namba 38, limene takhala tikuona zambiri zokhudza mabanja osiyanasiyana amene banja mulimene Mulungu afunira kuti ife tithe kuphunziramo. Pa programu ya lero munali ndine mbale wanu Vinjero Gondwe, tikumbukire programu imene amatipatsira ndale ngosiko Bible Studies, amene akutipitiriza kutidziwitsa ndithu kunena kuti mwayikwa kudo kwa iwo amene angafuna kuphunzira Bible kwa zaka ziwiri, komanso kwa iwo amene angafuna kukhala nawo pa msonkhano umene wakonzedwa ndi mpingo wa Khristu mu 14, 15, 16 August 2026. Pa programu ya lero munali ndine mbale wanu Vinjero Gondwe. Mwina phunziro imene mukhoza kulipezanso pa tsamba lathu pa YouTube, komanso mwina muli ndi funso amene ndimanga zokhudza msonkhano school, komanso phunziro limene mukhoza kuiza chiro nambala 082766018 kufikira nthawi ina. mungodetse nonse. Amen. Awiri aimamu amuna ikazeu omzimu wakuyera mdaliso.
mpasetu koma awiri aimamu mwamuna ndikaziyu mzimu wakuyera ndaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli munakwati Sodomu ndi Ava kalelo muluzanise awa atati leloli munakwati Sodomu ndi Ava kalelo awiri aimamu